Haia cháis mis a pádí san nniuh be mis na ACLAÍOCHTA le chéile. An bhfuil tú ré? Siad is na glúiseachtaí be mis na nniuh. Burpaí. Rith Spota. Céim Shínte Siar. Dyn mis Spota fiche cwyd sy'n go gach glúiseacht. Burpaí I dús 3, 2, 1. Nis Rith Spota 3, 2, 1. Agus céim Shínte Siar 3, 2, 1. Sinna méid gan ná neamh go dtí chéad a dala slán.